Сираттағы хат Бүрген районының Ғалиәкбер ауылында тауып өтеусі Азат Әбдірәхимұлы Ғабитовқа юллана. Қадірлі бед 1952 елдің 27 декабрінде көп балалы ғайлелі тауып өте. 7 класты тек бишліге гіне тамамлап, Рәми Ғарипов гимназияна оқырға ине. Гимназиялыла ол тек бишлілерге гіне өлгеше һәм Бауман университетна оқырға сақырыла. Тек атағы вафат болу сәбәплі Мәскеуге оқырға бара алмай. Сөнки туғандарына тірек таяныз керек була. Юғалып қалмай қадірлі бід, Стерлитамақ педагогия институтының физика һәм математика факультетына оқырға ине. Мектепте балаларға білім өлеше, ауыл хакимиятында бухгалтер вазифаһын башқара. Әлігі күнде хақлы ялда. Атайыбыз әлілі ауыл тұрмышында бик әудем қатнаша. Ауыл совет ветераны рәйсілі ауыл. Тұрмыш иптәші әсәйбіз Нурия Мәхиян қыды менен біргәләп 5 бала тәрбияләп үстереп, 16 ейән-ейәнсәргә үрнәк булып тигез қартлық кисерәләр. Атайыбыз безнең өсөн иң бөек кешеләрнең береһе, тырыш, эшсән, изге күңелле, ихлас кеше ул дип дәвам итә котлау һүзләрен уның балалары. Газизебезнең кулыннан килмәгән эше юк. Ул барыбызга ла өй халышырга ярдәм итте. Әлеге көндә лә акыллы кәңәшләрен биреп, безне алга этәреп яшәй. Авылда улар иң тырыш кешеләрнең береһе. Яшьтәрдән калышмай күпертеп бакса үстерәләр. Емеш еләктәре елда уңа. Мал тауар көтеп балаларын, ейән-ейәнсәрләрен бай өстәл менән кунакка каршы ала атайәсәйбез. Атай, без һине нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Һиңа озын гомер, бәхет, һаулык, әсәйбез белән тигез гомер итүеңдә бәла-газа күрмәй балаларыңның игътибарын тыйып яшәүеңде теләйбез. Изге теләктәрен тормыш иптәшегез Нурия, балаларыгыз, кияү килендәрегез, ейән-ейәнсәрдәрегез yetkерә һәм матур йыр куюды лаһырай. Киләһе йыр тик һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлагыз. Salqın jiller, qarlar sidir isələrdə Əlirik dəliginə, immatur məliginə Yeşi başlağan qızı gibi, çox bilib dəminginə Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşır, tonluğu vatanğa Ömür bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşır, tanrılı vatanğa Yüksələrgə basıb geyinib, balalar üsələrdən Yürəgim yaş yürəgim, nişə yaş birsələrdən Yürəkdə qıyaşır, tanrılı vatanğa Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşır, tanrılı vatanğa Şok dünyasında jinlərini sızğanır Eğlenip qarağanda durmaz üçün qızarır Əli bitəliginə, invator məlliginə Yaşı başlar